Ka lawm Pathian nih kan dawt i nikin sermon ka rak i timmi tlangtar kha nan sinah ṭial a si cang i kawltu le sawmtu an i tong e tiah ka ti i kan naite i nan Khrihfabu Mami ministry pumhnak kha tlawmpal online ka zoh ṭhan i Siama Olivia nih khan kaa thimmi Bible cang zawn kha a sermon cang ti ka ruat. Zakia tuanbia kha i mah caah cun khakha tam tuk focus ka tuah ti lai lo. Pathian nih phundang tein thluachuah a pek tiah ka ruah i ve chairman ṭuantu nih khan Mathai hlei atu i kan Mathai chung kha Jesuh nih aho an ka ti dah timi zawn te Khrihfabu aa pehtlaimi te kha a rak rel i kan mino choir zong nih khan lungpi cung derhmi Khrihfabu ti kha nan sa ṭhan tikah khatu kha tam deuh focus kha zuam te lai i ka tlangtar deuh simi Zakia tuanbia khi cu tlawmpal te lawng chimh kaa zuam lai i ziah a kan pekmi tuanbia he aa lo lo tiah a tlangtar he aa lo lo tiah rak ka ruah sual hlah u law nai ma ministry kha hnu deuh te lawng ka zoh i mah ka kha sermon kha a van i naih ngai caah tlawmpal te ka van i ṭhial bantuk a cang ti kha nawl kan duhmi hna si. Hika hmun ah upa deuh cu kan i thei dih cang nain mithar nan tam ngai caah khan i theihhngalhnak mi tuah ṭhan selaw ka min cu Joseph Ngun Lian ka si. Pathian nih nupi dawh te a ka pek, a min ah Esther Doi Fam a si i fapa pahnih a kan pek i Samuel Cung Bawi Lian kum 16, Steven Sang Bik Lian kum 14 a si i ka fapa hniangpa khi hika i nan Khrihfabu i ve a fit ngaimi Sakhong min zong Sakhong min zong khi tubunh ve hau men lai Steven si ve i Steven Sang Bik Lian kum 18 nai tein April sorry September kha kum 14 a tling ve sorry. Ka rianṭuannak cu nan ka theih ko SCBC Dallas ah ka ṭuan. Cun kei ka chuahkehnak hi ka pa hi lungrang a si i ka nu hi buanlung a si i kannih tu cu ka nu le ka pa lungrang buanlung an si nain Chawncum ah a um ciami kan si. Keimah zong khi Chawncum a chuakmi cheukhat nih hmunkhong nan timi khi hmunkhong Chawncum ai khat ko. Hika zong ah ka khuami an um ti ka ruat i Pathian dawtnak in khakha keimah ka chungkhar kong tawite aa thei ciami kan um nain ka vun chap. E hmanthlak tu ahcun Facebook a mui chiami an um bal lo i kan i dawh viar ve ko khi. Second lawm thawngṭha bia i hrawm ding in kaa timmi cu hihi ka rak in kuatmi hna Zakia tuanbia te kha si i hihi a karlak ah char kan i zuam te lai i tawite lawng keimah ka rel lai. Jesuh cu Jericho khua ah cun a vung lut i khua cu a hei tan. A hei tan cu cu ah cun ngunkhuai khawltu upadi upa bik chief kan ti lai cu ngunkhuai khawl lei a tlaitu Zakia he an i tonnak kha si i hika zawn te ah point lak ka duhmi cu Jakob nih sorry Zakia nih khin Jesuh khi hmuh a duh caah hngalh a duh caah thingkung cung a kai timi kha a tuanbia kan theihmi si law sau tuk ka rel ah caan ei tuk lai caah mah vial kha si lai. Cu he pehtlai in nihin ah vun langhter ka duh ngaimi cu Zakia kha Judah miphun Abraham tefa hrinsor ah Jesuh nih a donghnak ah a si ve cang tiah a ti. A sual tuk tiah an rak ruahmi pa kha tuzan ah Abraham tefa a si ve cang tiah Jesuh nih a thlen. A si kun nih Jesuh nih hi thlennak nawl nei maw? Jesuh nih khin ziah Abraham tefa si lomi cu zeiruang dah Abraham citizenship cu a pek khawh? Asilole zeiruang dah a thlen khawh? Cun aa lak i Khrihfabu ka dirh lai ti cu Jesuh nih zeitindah a dirh khawh? A si kun nih Jesuh cu ahodah a si rengreng kha kha van i ruah ṭi ding ah ka duh ngaimi ka si lai i chikkhat thla ka cam ta lai. A kan daw cemtu Bawipa, na kan dawt ca kan i lawm tuzan lei caan ah na salpa na hmaika ka rak dir. Na fapa Ngun Lian khi ka cawnnak nih a tlinh lo, ka fimnak nih a tlinh lo. Dawtu ka pa, ka sining ka chimh ahcun mual a pho cia ka si. Cucaah Thiang Thlarau nangmah rak ka hruai law rak ka zaangfah ṭhan ko. Tuzan lei ka pan na Pathian ka hmurka a chuakmi khi vawlei a lak tla hlah seh. Hika ma rami hna an nunnak ah taksa thinlung thlarau damnak petu siseh law a bikin Khrihfabu an lamthluan ah thluachuah a phorhtu na thawngṭha bia saram ko seh. Dawtu ka pa fiannak a kan petu siseh law a ding lomi lam in a dingmi lam ah kan hruai ṭhantu siseh law lungre a theimi van a sangmi kan ca damnak si ṭha sahram seh. Kan i lawm tuk Jesuh Khrih nih min thla ka cam ka Pathian. Amen. Sezakia tuanbia kha cu a dongh lei kam ah ka lut ṭhan te lai i Jesuh hi Zakia kha Abraham tefa tiah mah tan bak khan a thlen colh. Cu bantukin a zawmi hna zong khi a bia ka khat hna an dam ko. A zeidang cu va um selaw thlitu a hrang thli hrang i tilet a thawh cuahmah lio zong ah khan Jesuh nih dai a ti ti khan dai ko cu. Vawlei cungah siangpahrang tam tuk an um nain thlichia a daihter kho tu an um lo. America president zong nih a daihter kho nemmam lo. Kan hawipa nih vei Mark dal 16 chungah cu zumtu hmelchunhnak cu khuachia an ṭhawl lai, mizaw an dam lai ti nan kei cu khuachia cu chimh lo, kan inn chung i tho a lutmi hman khi thla ka cam le an chuak kho lo ti. Zumtu ciocio zong ah hin aa dang ngai. Pathian nih a hman khunmi zong an um ko lai. Cu chungah cun Jesuh khi Pathian an rak ti ciomi a tam nain amah bak hi khuaruahhar Pathian su si. Kawl biaknak ah khin a ummi pakhat cu Kawrama an timi Pathian i voikhat cu kuzin timi phungki pawl a pumhmi bia a ruah ti a si. A timi hna cu tamatia ku sia cia law le tamatia timi cu Kawl holh in a hman tia ti hi aa lo lo. Tamatia kan timi cu Mirang the truth kan timi biadik khi si. A hman tia kan timi cu the right thing kan ti lai cu thil hmanmi. A hman kan timi cu Indiana nan bai law ka Indiana cu a hman cu. Asa kan nih Dallas cu hman ti lo cu. Cu bantuk in America law kha vawleipi dihlak cu a hman kho lo. Jesuh Khrih tu cu a hman tia si lo, tama tia a si caah vawlei ka kip ah a bia hi a nung dih. Cucaah cun tamaṭia ku sia cia law ti a ti tikah a cawnpiakmi kuzin phungki kha a dir i a timi cu Kawrmah mi suapia kan Pathian tamaṭia badik hi batak hi kawl u na kan ti lengmang si kaw tamaṭia sula be hma le badik cu khoika dah um e ti hal. Kawrmah nih a lehmi cu nga ku dang le siani se ve ti. Badik batak hi keimah zong a kawl cuahmah liomi ka si ti. Kha Kawrmah nih badik ka kawl ti aw. Asina Jesuh nih cun zeiti I am the truth, the life and zeiti kha the way. Keimah cu lam le biatak le nunnak ka si tiah fiang tiah chimh ngam kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Cucaah ni ni caan Jesuh khi midang i he aa lo lo. A nawl ngaihnak khi tuak law vei minung nih pek khawh mi nawl ngaihnak si lo. Cucaah Jesuh khi ahodah a si rengreng ti kha chimh ka duh. Cucu kan i fian khawhnak dingah kan fa kan naule nih Jesuh khi tenglam bantuk nan ruah sual lai ka phang ngaingai. Tenglam cu a tuanbia um nain a taktak si lo cu mit theory an timi khi thil khi a lo ngai ṭung na um lomi um cu Jesuh zong khi tuanbia pakhat sawhsawh a um taktak lomi nan ruah lai ka phang. Cucaah cun Jesuh a um ko dakaw, a ka neh zong um ko dakaw, a kutke zong um ko dakaw, a rianṭuannak zong um ko dakaw ti khi langhter ka vun duh chih caah Israel kan tlawnnak kha ka vun i cua ta lai. Ka vun i fianter ta tu hna lai. Kan fale nih Israel kan kal hnuah Jesuh khi a um bak ko ti tampi ka nunnak ah a um ciami ka zumh ciami rian a ṭuan. Cucaah cun vun i hrawm ta usih. Le Israel cu nan theih ko i ram fate si cu ke map nan zoh ko. Ram fate vawlei cung a tlawm cemmi an si nain a tlawm cemmi aa telmi an si nain a ṭhawng cemmi an i tel. Cucu Israel Pathian nih thluachuah a peknak phundang te si. Hi khi Jerusalem khualipi si i cunglei in kan zoh ahcun Olive tlang a um i cucu Olive tlang in Jerusalem pi kan cuanh tikah cunglei in tanglei cuanh bantuk si. Le an khuapi khi dawh zong aa dawh rumra zong a nei taktak. Jerusalem kan luh ah khin vei Khrihfa kan si maw si hnga ka ti. Zeitin dek huham a nei tuk in ka theih. Asilole Kawlram hi kan sifak tuk i ṭaih inn paohpaoh khi kan ṭhin ci maw si hnga ka thei lo. Annih cu thing a har tuk caah khan an khuachung ah thing inn khi um lo tluk si. Ṭaih inn hman khi lung nganpi khi an sak hna i ve lai lei i a sifakmi kanmah bantuk ca cu uar phu te khi si. Le Jerusalem khualipi kha zoh law khi khika te golden golden zuk te i sui yong te a pummi te khi Dome of the Rock an timi atu Muslim nih biakinn an hmang i Jerusalem temple kan timi sorry Solomon temple kan rak timi khi si. Cucu Solomon temple pi kha tu cu Muslim nih biaknak biakinn an hmang rih. Kan Bible cauk mi cu a donghnak ahcun Khrihfa nih mah kha lak ṭhan ding bantuk a chimhmi um. Kha Crusaders kan tuah hna lo hi mu phundang in mu i lai u ci. Le ka chim duhmi cu hi Jerusalem khualipi hi a chungah khin ti zoh ah khin vawlei cungah hopaoh nih a ropui a kan ruahmi a si. A taktak cun Jesuh nih thluachuah a pek ca a si. Abraham sinah Pathian nih bia kamhmi cu cawhnuk le khuaili luannak ah kan kalpi lai ti. Pathian nih a dawt le Israel khi cawhnuk le khuaili a luang taktak ti ka ruah. An ti zong man nei cu aw. A taktak ahcun an ram ah khin zeizong vialte kha man nei dih a cang dih. Le hihi Mary le Joseph laihri an laihri tannak kan Bawipa Jesuh a ṭhan lian ah Nazareth khua cu si. Le Nazareth khuapi khi zoh law hihi Bible ah kan zoh lengmang mi Nazareth khua cu si i hika ah khin Jesuh zong a rak ṭhang taktak cu. Atu a tenglam hi kan chimh cu khoika khua dah si ti u law khoika khua ti kan thei lo aw. Ani Jesuh cu a rak um taktak na khua um cu. Cucaah hi ka le biakinn pi zong khi amah Joseph le Mary nih Jesuh kum khi zei kan ti lai Pathian sin an rak apnak ka ti lai cu an rak luhpinak biakinn pi kha an tuah i cuka ahcun Nathanael nih a rak timi kha Nazareth khua ahcun thil ṭha zeital chuak kho maw ti. Nathanael nih khi a rak zok taih ngai cu Nazareth khua hi. Ani Nazareth khua cu thil ṭha chuak kho maw? A Nazareth khua tham cu zeidah a si? Ti khi ko a si cu. Cucaah Jesuh zong nih timi cu a chuak a chuak lo rak ti lo. Jesuh nih timi cu come and see. Ra law rak ka zoh ko ti kha si. Zumtu nu rak biapi ngaimi cu come and see. Ra law rak ka zoh ti kha si. Cucaah Jesuh nih ra law rak ka zoh. Cu lawng a si lo theipi kung tang na rak um lio zong kan hmuh. Cucaah cun Jesuh tuanbia kan zoh tikah kan fale hna a um taktak ko dakaw. A tingpalopi kan chim lo dakaw ti kha langhter ka duh caah hihi ka van i thimnak si. Ha? Kanan khua Jesuh voi khatnak khuaruahhar thil a tuahnak khi racha belpi khi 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 mitsur zu i a canternak cu si cu. Atu tiang zong an chiah rih. Racha bel kan ti tikah tlak ni tlak nan tuahmi si mu. Le khaka ah khan ti kha mitsur zu i a canternak. Le anmah Nazareth, ah sorry, Kanan khua si i le Kana khua ah khin zakhat dah 90 khi Muslim an si. Khrihfa an um lo tluk khi si. Nazareth he khin an hlat lo. Zoh law kai chim duhmi cu Jesuh i a voikhatnak miracle khuaruahhar thil a tuahnak zong kha atu tiangah an chiah an chiah a um rih cu. Cucaah Jesuh khi a vaivuan sawsawhmi a um lomi pa a si lo. Kan Pathian nih nang le kei ca vawlei a rak thla i a um taktakmi Pathian a si. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Atu cu Israel a buai tuk ca kal awk a ṭha lo. Kal awk a ṭhat tikah rak tlawng cu. Nan zumhnak zong tampi an bawmh hna lai ti ka ruat. Thil hi tlawn ciocio ah aa dang ngai i kha hi Galilee tiva pi cu si. Le ka dirnak ka mi lawng khi anmah ruah ning Jesuh le zultu nih a donghnak an rak citmi lawng si lai ti an ruat. Cu an ti chungah can rauh hnupi an char i a rawkmi tam ngai cang an chiahmi si. Le Galilee rili pi ah Jesuh a cawlcang lengmang. Jesuh rian a ṭuan lengmang. Cucu Capernaum khua he aa naih te i cuka zawn ah cun amah Jesuh a rak um tawnnak. Hei tuak law Galilee tiva kha ti na kan hei than le amah ti a kan hei put cu. Zei ruang dah an ti tiang cu kan duh? Zeidang ruang si lo, Jesuh aa tel ca si. Hallelujah. Cucaah cun ka dawtmi unau hna, a ding ko ka dawtmi senthang hna, kan nunnak ah Pathian kan i ham lo ahcun kan tla thluahmah ko lai dakaw. Pathian aa thimmi miphun kan Pathian a cawisang hna khi. Cucaah cun Pathian a um ko ding hngalh lawng a za lo, na lungthin zong i lak law, nunpi zong i timtuah ti ka duh ko. Kan lung atu tiang a fim lo ahcun foi le bai fim ti lai lo. America ram hmanh i sikan nei lomi cu vanram zong sikan kan nei ti lai lo ka zum lo. America mah tluk i Pathian nih kan dawt i kan rak ra cang i cucu i lai le nu le pa zohkhenh zong i tim lo, zu hna ding salam, rian zong ṭuan duh lo, casino hna kal salam, lawng kasa hna tuah salam, kan nu le zong nan fa no te rih company rian nan ṭuan kho rih lo, inn nan um o inn ku um lio te ah thla te ka cam lai ti si lo i sunitlak hna Facebook i buai salam. A pammi tam tuk. A pammi lakah a pammi tam tuk. Cucaah cun hin na ka dawtmi hna, kan miphun nih Pathian aa thim lo ahcun kei cu kan ṭhancho ning hi a si kho lai lo ah. Suci nih rak timi cu Singapore cu kanmah nak i tam tuk an tlik cang caah Kawlram nih Singapore tluk kan duh ahcun Singapore nih a ke in a kal lio ah kannih cu motor bang tlik kan hau ti. A zam bak a zam kan hau ti. Cucaah kan unau simi Zophei, Lautu, Mara, a dangdang he Hakha Thantlang he anmah bantuk kan sinak ding ah an nih kha duhsa tein 35 per mile kan ti lai cu ke na meng nazi pakhat ah 35 rong speed limit an mongh ahcun kan nih cu 75 bang choi kan hau. Cuti kan choi lo ahcun an ṭhu sawh ve lai lo cu an tli ve hoi lai cu phanhnak ding har ngaingai. A cu belte kan lung a dongh lonak ding cu Abraham a tar hnu ah fa nei ve ko. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah cu Abraham a tar hnu ah fa a pe khotu Pathian kha nihin a kan dawtu Pathian a si ve ko dakaw. Khrihfabu hna zaangfahnak tein pasal kan i tlaih ciami cu ding te kalpi hna usih. A caan ahcun ka ruat tawn i Khrihfabu khi responsibility timi ṭuanvo lak kan i tim tawn lo. Biakinn kan cawk lai. Oh, lungtho te cawk he. Pathian nih kan umpi lai, zumhnak le kan ṭhawng lai. Pathian Pathian mi ca la bang ahcun bia nan chimh ciammam i ve kan lung na thank you. Kan lung na kan thawhter i vanpang a zuang ding in kan lawhter. Kut na kan thlirpi le kan lung a tho tuk. Zarh hnih a rauh ah he ka dang ah business na kan tuah tak. Biakinn men man zong nan rak thawh ti lo. Laimi lak a um lengmang aw. Nan kal lai lo ka ti lo, kut na rak thlir ciami kha cu ISBC na um ti lo hnu zongah kum hnih thum ta cu biakinn man rak thawh rih ko. Biakinn man ka thawh ti i ruat hlah, Pathian ca ka ṭuan ti rak i ruat ve. Cucu responsibility timi kan nei lo. Khatlei ka chim ahcun Khrihfabu derh kha foi tuk kan ruah i midang bantuk a ṭhan vennak dingah cawisang le zohkhenh hi thil foi si lo aw. Thil foi si lo aw. Tunai ah Siasang nih chimmi kha ka lung a um ngai. Malaysia 2005 May 29 ah Khrih fellowship kan rak dir i 2015 ah khan Jubilee an tuah. Reverend Zathat nih ka philh kho lo ti tlangtar in Malay na umnak kong rak ṭial tuah law tiah ka ti. Fellowship a thawkkehnak mu. Ka philh kho lo timi tlangtar a ka ti topic a ka pekmi ka ṭha taktak. Ka philh kho lomi te kha ka ṭial le ka kuat hnga maw ka ti. Ka zoh ṭhan lengmang i a donghnak ah ah um ko seh ka ti. Keimah nih ka philh lomi umna midang ca lungfahnak hna si sual lai ka ti ka kua ngam ṭhan lo. Ka chim duhmi cu har le fe in a kal i cucu nih khin ah kan dihlak ṭuanvo Pathian nih a kan khinh cang. Cucaah Bawi Jesuh Khrih nih a derh dingmi Khrihfabu a derh ciami hi minung hmang in ṭhanchoter a duh caah kan dihlak i zuam hna usih. Amen. Amen. Ka dawtmi hna, nannih zong nan si ve kho ko ti ka ruat. Kan mino hna nan thinrun hlah u, zaangfah kan nawl hna. America Chin Khrihfabu huap in ka chimh. Kum a dong i budget kan sui ah khin mino nih budget tampi nan duh. Khrihfabu nih budget na kan pekmi a tlawm tuk ti a zai min tampi. Asinain Khrihfabu bulletin ka zoh law mino chero cheukhat a pemi kha an um lo tluk si. Bulletin nih chora cheukhat a pemi 75% cu family deuh an si. Worship, thangphok nan duh kan lawmhpi hna. Camp nan duh kan lawmhpi hna. Mino uniform nan duh kan lawmhpi hna. Rian a ṭuan rih lomi siang a kaimi kan ti hna lo hi aw. Asa holh a thiammi, rian a ṭuan cangmi, kan nu le pa holh a thiam lomi hmanh nih mah tluk an i zuam lio ah kei cu holh ka thiam, ca ka thiam, kan basic zong ṭha deuh tiah i zuamnak lungthin nei ve u. Cucu a ngaih nan duh tuk lai lo nain a hmaanmi thil si. Kanmah Senthang lawng si lo, Laimi Khrihfabu kip va zoh. Mino nih cheuhra cheukhat biatak te an pek ti um tuk lo. Lai lei i dothlennak zong ah khin zoh law kan mino na tu ah holh a thiammi lakha a ṭha min tampi ko su khi poah an i tel nan hmu tuk lai lo. Khat lei in Khrihfabu budget tampi duh ṭung i pek a duh ve lomi kan sia cu a hman thlu ve lo aw. Sunday school tu hi cu khoika hmanh kawl awk an ṭha lo i annih cu an chimhmi paoh kha pek an hau ko. Zeicahtiah kan pek hna lo ahcun kum hra hna rian nan kawl lai balo si lai. Nan Khrihfabu nih thlakhat voi kha laksawng nan pek hna i ka chuah cam tuk si te chimh lengmang hau phun khi um ve cang tu hi. Capo an saih le dongva an ti dongva ṭheo hi ka lak lengmang i Laitlang ah Senthang peng ka um tam cemnak si ko. Anmah bak nan ka chim cu si ve cu i dongva pa pakhat Mizoram ah tlawng e ti. Tlun in a tlun ah khin an phun khi amah nih a hal hmasa lengmang hna ti. Zei phun an ti Cinzah eh kei zong Cinzah ka si ve a ti i pakhat ai ṭhial i zei phun ti hal i Zathang ti ahcun kei zong Zathang ka si ve ti ṭhan ne ti. Kan i dawt khawhnak ding ti kha ai mer kho e ti. Nikhin ah a caan ahcun i mer can cu um ko e. Cu belte Pathian nih a kan pek cangmi Khrihfabu hi mi nih an zomhtaih ah khin nai lawm maw khuatuk hmanh. Rian na ṭuannak ah ISBC cu bangia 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 bala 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 ti hna selaw nai nuam lai maw? Nai nuam ko ah ka cu dawh taktak te ka ruat lo aw. Ka ruat lo aw. Ka dawtmi unau hna. Cucaah cun nikhin ah Bawi Jesuh Khrih nih a thlen khawh caah Jesuh khi zaangfahnak te kan dihlak i tlaih ding ka duh. Khi tlangcung cawnpiaknak. Minung thong ah rawl dak hna. Hi zong cu a um taktak cu eh mu tlangcung cawnpiaknak a rak neihmi kha Jordan tiva Jesuh tipil innak Bicycle an thiam tuk i tipi in duh ah khin uniform an chiah cu cawk hau cu. Lian Do Dal nih ve CBC USA minister an kal lio ah khan pastor tampi zong tin pil an ing dih ti kho. Amah chimh ve ning ahcun ve a min cu ka chim lai lo nanmah Indiana khuami si i a lung khal tukmi pastor pa pakhat hmanh kha mitthli tla ve ti cu. Amah chimh ve ning ah aw a ho timi cu mithlam hei cuanter ko u law. Le Jordan tiva thluannak ka zoh law a taktak cun Naaman ralbawipa hmanh nih tipil in a duh lonak hmun a thurhnawmnak si cu aw. Asinain tu ahcun man a neih ning cu dur tein ti an than i an zuar dih cu. An ti hman ko man nei cu aw. Indiana khi vai Laimi um hmasa nak cu si ko. Kei khi Michigan ah ka rak um bal i 2007, 8, 9 hrawng kei Michigan ah kan rak um mah lio ah cu Indiana nih khin Laitlang le nga pahnih an rak kuatmi hika hrawng pahra an tlaihmi kha an kemh chih i Lai lei tiva i kan tlaihmi te an kan thlen ve tawn cu. Timit nga hi kan ti cu pahra chungah khin pathum lawng khi timit si. Pasarih hrawng khi ci ka Indiana tlaihmi si cu. Eh kan kuat le Lai le nga ei ti kan hei ei ve ko cu. Le ka chim duhmi cu Jordan tiva thluampi atu tiang man nei dih. Ati zong man nei, tipil ing hmanh ah uniform cawk hau cu. Israel khi Jesuh Khrih ruangah an ram dih lo man nei dih kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah Pathian na sin um ahcun nan chungkhar man nan nei dih ve lai dakaw. Nan Khrihfabu man nan nei dih lai dakaw. Zaangfahnak tein pastoral message ka ti caah Khrihfa upa zongah nan i lo thlu lai lo. Cheukhat cu nan fale upa ciami um lai i cheukhat cu nausem a tlai rihmi nan um lai. A upa mi nih tuan nan phan i nausem an tlai deuh sual ahcun kha zong kha ngaihthiam nun nan cawn ta ṭha. Banabia fale upa ciami cu donkhantu nan nei ti lo cu. Asina hi siasang hna hi atu nu kum hnih hi ca buai rih ko lai tlawmcem ah. Orhlei ke papa papa ti sri lai cu mu. Khi bantuk lio hna i Khrihfabu chan pek zong rak fawi lo. Cucaah khi bantuk hna pakhat le pakhat kan ruah thiam lo ahcun dawtnak a tlawm ngai aw. A donghnak ahcun Pathian rianṭuan a duh komi zong kha eh kha kei cu midang man to chan ka pe kho lo an ka zai hnawh lengmang le ka celh ti lo ti ai din kho lai cu. Cucaah cun hnu le a tolhmi zong cu lungsau tein kan kalpi hauh chan um ko. Nihin na ka dawtmi hna Bawi Jesuh Khrih aa tel ahcun man nei dih ti chimh ṭhan ka duh ko. Jordan tiva mah tluk a thurhnawm kan rak timi atu ahcun dur tein ti kan an zuar i kan i cawk le kan rak i put dih cu. Cheukhat le bang nih cun mah ti te kha i cal hna in i thu a dam si in ti rih cu mu. Khi tluk a zummi ca le bang ahcun tam tuk ti na lak cu. Kha nitlak lei vanpang kan zapi te kan theih bantukin khika le a cung lei i biakinn te khi Ascension Church an timi Jesuh Khrih van a kainak hmun i an sakmi biakinn si. Jesuh Khrih kha a thli te van a kai lo aw. A thli te na rak kai sal cu a lih le si ko lai pa i ti khawh si cu. Atu cu minung zanga hmuh han bak ko cung a kai cu. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Cucu a kainak zawn te cu biakinn an sak i Jesuh van kainak biak Khrihfabu ti an dirh. Khi Jerusalem nitlak le vanpang. A fawinak in Rom nih a rak lak tikah Judah mi pawl kha Jerusalem khuachung lut in thlacamnak nawl an pe duh ti hna lo. Siangpahrang inn bantuk an tuah dih ca lenglei an chiah dih hna. An lungrawk tuk i nitlak le vanpang te ah khan an ri hngauh tawn i thla an rak cam tawn. Cucu tu tiang ah khin Westgate an timi silole nitlak le vanpang thlacamnak ṭahnak vanpang kan timi khi si. Atu tiang zong thla an cam peng rih. Le ka chim duhmi cu Bible ummi hi um dih ko tu zong ah khin. Cucaah cun Jesuh khi tenglam bantuk na ruah sual ahcun a si hrimhrim lo ti kha nihin ah proof bantuk van langhter ka duh. Kha a si kun ah cu amah Jesuh nih cun kaw Khrihfabu kong cu chim cu. A timi cu Matthai 16 18 nak ah I will build my church mu Khrihfabu ka dirh lai. Lamkaltu pakhat panga zong ah a chim rih cun Korin pakhatnak 12 13nak direct ai pe lo na indirect ai pe hna. Jesuh nih Khrihfabu ka dirh lai chim cucu atu kan Khrihfabu cio hi si ko. Cucaah hi Khrihfabu khi zaangfahnak tein na inn nakin phundang deuh khi si. Kan theihthiamnak ding ah mu. Le cucaah cun Jesuh pumpi si caah hi Khrihfabu khi kan upat bak hau. Kan ṭihzah bak hau. Cuti kan upat lo kan ṭihzah lo ahcun Jesuh pumpi zei lomi kan si lai aw. Cucaah Jesuh nih Khrihfabu ka dirh lai a timi hi nihin ah a um taktak khah. Jesuh nih hin Khrihfabu dirh ai tim ah khin tuanbia a nei. Cucu Caesarea an timi Caesarea Philippi timi ah Jesuh nih a hal hna. Le hi Bible le pehtlai in Jesuh nih a halnak a ruang te kha um. Le khuaruah minung thong nga rawl vun dangh hna, tlawmpal a vun lim i khuaruahhar thil kan tuah piak law ti an ti. Jesuh nih timi cu Farasi Sadusi hna, ziah khua dom ahcun ruah a sul lai nan hngalh ṭung, ka chimmi tan nan i fiang lo maw ti. Cu le cangka Jesuh kha aa zuk phiak i a daihnak hmun te ah a kalpi hna zultu kha anmah lawng te kalpi hna. Cucu Caesarea Philippi an timi si i Herod nih khin fapa pathum a neih. A fapa pakhat pa kha Jerusalem ro a pek. Pakhat pa kha Galilee peng simi Capernaum a pek. Atu Philip an timi pa khi ro a nei ti lo. Cucaah amah nih a dang te va kal i Caesarea timi peng tlang lei ah khin hmunhma a va khuar i cuka zawn ah cun Jesuh nih ahodah mi nih zei an ka aho an ka ti dah tiah bia a halnak Khrihfabu dirh a thawknak cu si. Cucu hitin a si. Jesuh cu Caesarea Philippi khua pawng ah khan a vung kal i a zultu hna cu mi nih mi fapa khi aho a si an ka ti dah? Mi nih mi fapa khi aho si an ka ti dah? Zeitindah an ka ruat ti lo aw, aho si an ka ti dah? Aho timi cu min bak chim hau cu. Atu bianabia vanni pa nih hin ah siapa zeitindah na ka ruah ti sala ka ruah na ka chim khawh lai cu. Ah na biachim um dan nih kei ka rem phun salo bianabia maw na lamkal dan nih ka ti kho cu. Asan aho an ka ti dah ti salo aho timi cu personal ai tel cang cu chunglei kha ka ka fawi tein chim khawh si ti lo. Kan i kom bal tuk lo ahcun chim awk zong ṭha ti lo. Jesuh nih kum thum le a cheu training a pek hna hnu ah mi nih aho an ka ti asi an ka ti dah hal hna. A biafang halmi khi aa dang ngai aw. An timi cu Elijah an in ti, prophet pakhat khan in ti, kan mino na hlan remh kho. Elijah an in ti, prophet pakhat an in ti. Jesuh nih mi nih aho an ti timi zawn ah khan tampi focus a tuah lo. A vun i mer i anmah zultu tu kha a si kun ne ah nannih nih tah aho si nan ka ti dah ti. Nannih nih tah aho si nan ka ti dah a ti. Cucu biafang cu zultu 12 kha an dihlak in equally in chance a pek dih hna. Peter lawng khi kha nangmah nih chim ti a sawhmi si lo. Bible commentary pakhat le bang nih cun zultu 12 karlak ah Jesuh kha a tlawm cu voi thum ai mer e ti. Kha nan nih tah aho si nan ka ti dah a kal. Aho man an let lo, aho nan an si nan ka ti dah a hal ṭhan. A tlawm cu voi thum kha a khunji pek hna ti. An dihlak a pek cikcek hnu lawngah Peter nih a vun chimhnak kha si. Kha a si kun ne ahcun Jesuh cu minung zakhat Pathian zakhat kan ti zeitin dah aa pehtlai kun ne? Humanity kan timi le deity mu amah a Pathian sinak a minung sinak kha Kawlram ah bahalnak um tawnmi cu ziah Jesuh cu minung zakhat Pathian zakhat an ti ṭung. A si kun ah Jesuh a thih tikah zei ruangah dah a ruak a chia ta lo van ah cakaipi dih kan zum kho lo an ti. Khrihfa mi nih an lehmi cu a ruak hei chia ta selaw a duh ah a chiah khawh ko. Nan di Kawl Pathian kha Kawl Pathian phun nang ruat hlah mu. Mesophia Kawlram nih cun a ruak kha vawlei a um caah atu a tuh nan tuak i nan tuah nan biak dih cang an ti. Kan nih cu a ruak hi a chiah ahcun a tuh an biak sual ai phang cu ai put dih an ti. Cu zong cu capo a lo nain let an thiam ngai ka ti cu. Nihin ah Jesuh a nunnak ah Pathian le minung tling bak si aw 50 50 ma rut lai ci. Chokhat na Jesuh hi 50 Pathian sinak minung sinak 50 an ti ahcun a minung sinak 50 lawng si ahcun minung tling si lo cu. A Pathian sinak kha 50 lawng 50 lawng si ahcun Pathian tling si fawn lo. Cucaah cu Pathian zong a tling bak, minung zong a tling bak. Minung kan ti tikah vawlei a nun chung mu. Cucu kan langhter duh cemmi si i khakha kan i palh lai ka ṭih ngai. Kha a si kun ne ah a biapi ngaimi cu tunai ka chimhmi mi nih aho si an ka ti dah, nannih nih teh aho a si nan ka ti dah. Nihin na ka dawtmi hna, Khrihfa kan sinah a sau ngai cang i nihin na biakmi Pathian hi rak in hal ve selaw zeitin thlan na leh ve hnga? Ka pa nih Khrihfa rak si ca ka si ve ti hrawng maw si hnga? Ka nu nih Khrihfa si ca ka si ve ti hrawng maw si hnga? Thi lo kan ton tikah Khrihfabu nih an kan vui lo sual lai kan phang ca ti maw si hnga? Cheukhat cu member kan lak i kum thum li zong biakinn a pal bak lomi kan um aw. Cucu a si awk salo zaangfahnak tein a si awk salo. Khuadang hna nan um ahcun phundang mu. Reverend Lom Cung Nung nih cun hitin min a bunh. Thih hnu ah a min thangmi pawl an si ti. A chim duhmi cu nun lio ah an i pum setsai lo i kan thei hna lo ti. An thih tu ah cu vui hau cang i meeting ah kan i ceih kan i el lengmang an min thang e ti. Thih hnu min thang mi pawl an si e ti. Member ah khin thih hnu ah min thang kan um sual maw? Kha rian nan ṭuan ko ahcun chora chokhat cu Pathian ta si. Zaangfahnak te rak pu. Zaangfahnak te rak i zuam u. Chora chokhat lo in Khrihfabu a kal kho lo dakaw. Atu biakinn ṭha pipi nan nei hi nan bil a tam pah ko lai te ka ruat. Hi bil vialte khi pastor le chairman le secretary le Khrihfa upa rian lawng ma ruat lai u ci kan dihlak rian si. Mual kan pho ahcun kan zapi kan pho viar ko lai. Cucaah cu hi vialte Pathian a ṭuanvo a kan pekmi a zeidang pi pulpit i kan chim lo zongah kan chaw le va te kan i pehmi khi Pathian rian kan ṭuan si ko dukaw. Amen. Amen. Cucaah cu Jesuh nih khin aho nan nih teh aho a si nan ka ti dah in ti salon hin ah zeitin dah na leh lai? Nangmah te kha von i ruah lo zeitin than na leh hnga? Ha? Jesuh Pathian sinak ah Pathian sinak ah cu a minung sinak ah cu hnu ah zeitin thla pehtlaihnak a tuah. Kha cawnpiaknak silo ca tampi ka lut lai lo i le hika zawn tu ka pial ta lai i atu nai an halnak zawn te kha Caesarea Philippi timi hika zawn te khi a pummi te ka tuahnak zawn te khi si i a zei ruangah dah hika theng te ka Jesuh nih a hal hna timi sullam um. Ka chim cang bantuk in minung thong a rawh dangh hna. Farasi pawl nih miracle rak kan tuahpiak ṭhan, khuaruahhar tuah ṭhan lo an ti, a thli te aa zukphiak i na daihnak mi tampi an um lonak zawn ah zultu lawng te auh hna. Cuka zawn ah cu bia hal hna. A va halnak zawn te khi hika te khi si le a tang le tiva khi Hermon tlang dap Zion tlang in a rak tluangmi olive khi sam chung a chimmi khi mu khakha sano cana sano ummi kha ṭhal ah a zi a pio ti a luang i ṭhal zongah tiva bantuk a um le Jesuh nih a halnak zawn te si cika te si i cuka ahcun a pakhatnak ah zeidah a cang ti ahcun Baal pathian pawl an rak biaknak hmun a si. A pahnihnak ah Pathian cinthlak lei zong Pathian cun Rom pawl zong nih khan Rom kha Pathian an nei lo kan rak ti lo tiah Pathian an rak nei dakaw a nei lo rak si lo. Atu ah Sunday kan timi zong khi Rom pawl nih ni Pathian an biak ni si ko cu. Monday kan timi zong khi Mon timi thlapa Pathian an biak ning si ko cu. An rak nei ve. Rom zong nih khan Pathian an neih caah hika zawn ti ah khin raithawinak an rak tuah. Cu bantukin Greek pawl zong nih khan an pathian kha pathian an pathian nu kha raithawinak an tuah ve. Cu bantukin Persian lei kan ti lai cu Arab lei zong nih cun sorry Persia lei zong nih khan an rak tuah ve. Hika tlang zawn te hi anmah le pathian tampi cio kha Kawl holh in cu puzaw sacrifice an tuahnak zawn si. Lungkua pi khi zoh law khika ah khi ngakchia raithawinak a nung buin mei an rak khangh tawnnak si. Le anmah chan ahcun Israel kha Rom nih an uk hna i sal an tang cu. Cun khalei in fimnak le kan ti ahcun Greek nih khan influence an tuah hna i Greek khan fim cem cu. Biaknak lei lawngah an nih kha an rak i tlaih. Raltuk zong an ṭhawng lo, fimnak zong an ṭhawng lo. Rom nih an tei hna, Greek nih an tei hna. Anmah Jesuh chan lio ah khan Greek le Rom le Persia le anmah Jews miphun ah khin Jews kha an rak nauta cem. Kha le ka chim ahcun an rak zawmhtaih cemmi hna khan si. Cu lio i a nung Pathian Jehovah kan biak zeipaoh a tuah kho ko ti zumh ṭung i an lak i thluachuah zong dong lo a nauta cemmi si kha mah lio i an sining cu si. Cheukhat le bang nih cu an rak ti kho kan biakmi Pathian khi raltuknak lawngah a kan teipiak i raltuk a ṭhawngmi Pathian a si. Saihpiozi thiam lai lo ti hna an rak ti bal kho. Bible hlun ah commentary kan zoh tikah cuti an rak ruah a ruang cu a nungmi Jehovah kan biak an ti nain Rom an tei kho lo cu. A nungmi Pathian kan biak zeipaoh a tuah khawh an ti nain Greek an tei kho lo cu fimnak ngei in. Mah tluk an lung a dongh cikcek i pressure a tam tuk lio i an lungre a theih lio ah Jesuh nih nannih nih teh aho sin nan ka ti dah te bia hal hna. Mah tluk lungretheih vansan hlawh a tlin lo lio pi ah Peter nih a dir i nang cu a nungmi Pathian fa na si ko ti kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Hika zawn ah Peter nih a nungmi Pathian fa Messiah ti cu mu you are the son of the living God a ti. Mark, Luke a dangdang va rel law the living God timi khi a telh lai lo. Nang cu Pathian fa ti lawng a telh lai. A nungmi Pathian fa, a nungmi te telh lo. Zeicah Kan chim ah sau tuk lai i nunphung tampi an rak ṭihmi um. Anmah Judah nunphung ah khin biakinn a cawngtu rabbi kan timi rabbi cawnpiaktu zong khi Pathian fa ti an auh hna. Asinain ahohmanh khi a nungmi Pathian fa an ti bal lo. A nungmi ti biafang kha aa dang tuk. Cucaah cun Mark te pawl, Luke te pawl nih the living timi an chimh ngam lo. Matthai tu nih cun fiang ti nang cu a nungmi Pathian fa na si ti. Jesuh a nungmi Pathian fa ti a theih le cangka in Jesuh nih aa lak i timi cu na cungah Khrihfabu ka dirh lai. Ha? Khrihfabu ka dirh lai, thlichia zong nih a hrawk kho lai lo ti. Cucu gates of hell tiah ti i le hell kutka zong nih a hrawk kho lai lo timi khi khika lungkua pi khi kum khat ah voikhat maw an Pathian caah ngakchia a nungmi khi rai an rak thawi tawn. Ngakchia tam tuk an thi. Cu ahcun a rummi le a fimmi fale an rak si bal lo. A sifak deuhmi fale an rak thahpiak lengmang hna. Cucaah an ngeih rak chia tu an rak timi cu hika kan fale tam tuk an thih caah hell tlak he aa lo ko an ti. Hell tlak he aa lo kan nunnak ah hi kan hmuh poah ah hin kan lung a fak kan fale thihnak a si hell tlak a si an ti. Cucaah cu hell kutka te Jesuh zong nih a hmannak a si. Jesuh nih fiangte a chimhmi cu hi bantuk hell kutka ah khin nan fale an thi ti lai lo. Keimah nih ka derh dingmi Khrihfabu cu atu bantuk hell kutka zong nih a hrawk ti lai lo. Zeicahtiah a nungmi Pathian nih dirhmi salai caah a nung lai i a ṭhang lai a karh lai ti kha dengteo hika zawn ti a chimh hna. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Cucaah ka fianter duhmi cu Jesuh nih aho an ka ti dah timi a hal hna ah khan thluachuah an don lio si lo. Israel mi hna an lung a rawk cikcek lio. A nungmi Pathian an biak hna Rom nih an tei hna, Greek nih an khuh hna, Persia nih an tei hna. An nunnak ah thluachuah an dong lo, an lungre a thei i a nungmi Pathian kan biakmi hman hi biak a phu maw phu lo ti an lung awṭawm cuahmah lio ah Jesuh nih a halmi hna a si. Nihin ah kan i lawmh lio i Jesuh Pathian ti auh cu fawi te aw. Asinain anmah bantuk i dirhmun kan tlak cikcek lio i aw mi an ṭhan chuahmah ko zongah an ṭhan cuahmah ko zong an kan tei cuahmah ko zongah Jesuh nang cu Pathian na si ko ti a chim khotu hi kan Pathian a herh. Hallelujah! Hallelujah! Khi bantuk a chim khomi hna sinah Khrihfabu cu a derh taktak cu. Van le vawlei tawh a pek kha aw. Ha? Van le vawlei tawh a pek. Cucaah cu hi a kan derhpiaktu Jesuh hi zaangfahnak tein a hrutmi na ruah sual lai ka phang. Le Bible i a lar ngaimi C.S. Lewis nih chimmi ka uar ngai. Jesuh khi hell kutka zong na chei lai lo, Khrihfabu ka derh lai, a rawk ti lai lo, ti a chimmi pa khi Pathian maw si taktak? Minung maw si, asilo prophet maw si, asilo cawnpiaktu sia sawh dah si, asilole great moral maw example nun ziaza a kan chimtu cawntlak minung sawh dah si, asilole half God half man tlawmpal Pathian tlawmpal minung dah si, zei bantuk dah si e, a si kun ne ah ti kha atu Jesuh ka chimhmi hi maw le amah nih a timi ka uar ngaimi cu hitin a ti. Jesuh nih khin I am God, Pathian ka si a ti tikah khat le a timi cu if true a hman ko ahcun ti Jesus is God, Jesuh cu Pathian si ko e ti. Pathian ka si ti caah a chimmi a lih lo ahcun a hman ko ahcun mu na khat le kam a timi cu if false a palh ahcun pahnih a tengter khi a palh ahcun khat le if sincere mu a yu ta ko ahcun Jesuh hi thlok hman lomi salai ti. A yu ta lem lo tu ahcun lihchim pa salai e ti. Asina a chimmi a hman ko ahcun Pathian na si ti. Nihin ah ka fale hna research zong tampi nan tuah kan duh piak hna. Atu le bang cu online tampi hmuh khawh si cang, Bible study tuah khawh si cang. Cucaah Jesuh khi thlok hman lomi zong si lo, lihchim pa zong si lo, Jesuh cu Lord, kan Pa Pathian, kan Bawipa, kan Pathian bak si. Cucaah cu a donghnak ah C.S. Lewis nih timi cu a donghnak i a phi chuahmi cu lihchimtu maw thlok hman lo dah asiloah a chimh bangin Pathian taktak cu dah a si ko. A donghnak tim cu he was who he said he was. A chim bantuk te amah cu Pathian si ko e ti. Kan Pathian mi thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Cucaah cun zaangfahnak te kan biakmi hi Pathian a si ko ti chim ka duh. Cu pa nih a derhmi Khrihfabu cu image hmanthlak kan langhter ahcun a pakhatnak ah hi Khrihfabu cu the people of God, Pathian minung hna kan umnak hmun si. A pahnihnak ah body of Christ, Jesuh Khrih a pum bak si. Cucaah cu Bible caah Khrihfabu cu ti a ṭawl i thiang te a chiah ti kha aw. Cucaah hi Khrihfabu hi zaangfahnak tein ṭhencheunak pakhat khat tuah nai tim ahcun Jesuh a kut maw a ke maw bauh ka timh ti a lut cia. Cucu a hman ngaimi si aw. A dangdang zumhnak hna ai khat lo bang cu phundang mu. Cucu hi Khrihfabu hi a si khawh chungin zaangfahnak te ahohmanh nih ṭhencheunak ah kan chuahpi lo dingah zaangfah kan nawl hna. Kan nih hna cu kan tlawmte i ṭhencheu ding zongah kan tlak lo. Kha atu ah nan ṭhencheu tim ka ti duhnak si lo i Dallas zong ka chimmi si hi bia hi lungrual te kan kal ding ka duhmi tu si. Cucaah ca pathumnak Temple of the Holy Spirit Pathian Thiang Thlarau umnak si. Nan pum cu Thiang Thlarau biakinn si ti cu. Cucaah khi kut in sakmi inn hi kan ṭih ngai zu kan ding ngam lo hi a chungah. Asinain hi kan pum tu cu Thiang Thlarau biakinn bak sana kan ṭih theng lo hi aw. Nihin ah sakmi biakinn kan ṭih ahcun thlarau umnak pum zong kan upat awk si. Amen. Amen. Ahohmanh hi biakinn chungah zu rak i put ti hna seh nan i put lai lo cu. Cucaah cun nan pum hi Thiang Thlarau biakinn ti caah zu din nan duh bak ko i a dangdang kan duh bak ko ahcun pum um lonak hmun tu ah din awk si ko ka ti. Nan pum um lonak hmun ah va ding u law fiang lai. Cucaah cun Pathian Thiang Thlarau umnak a si. A pahnihnak ah a timi cu i fellowship nak hmun a si, Pathian inn zong a si, Pathian inn bak a si. Cun Jesuh Khrih nih mo a kan ṭhitnak ding hmun zong a si. Cu bantuk atu run kan umnak zong a si. Cucaah hi biakinn hi a sasawh rak si lo, zaangfahnak tein. A taktak cun hi biakinn hi Jesuh chan lo seh a piangthar lomi nan rak i pumh awk si lo. Atu a piangthar lomi khoi van dir ta tawn hna usih. Ti khin ti sala nan dir nemmam lai lo cu. Cucaah cun Khrihfabu a sining kan chimh hna i mu aho na piangthar piangthar lo kan ti bak hna lo hi. A taktak Jesuh chan lio ahcun Jesuh a cohlang taktakmi an rak i pumhnak hmun si. Kha cucaah zaangfahnak tein hi biakinn chung kan rat tikah a pakhatnak ah the right preaching of the word of God. Pathian bia kan chimnak hmun si awk si. Pulpit cung khin a herh lomi tam tuk kan chimnak ding si lo. Khrihfa upa pawl mino upa khi member chungin phungchim kan ting bal lo timi te khi ka theih pah tawn can ah khin nan chim ve kha ṭha ko ka ti. Acu balte caan nan neih tikah doctrine hna kha cu luh i tim duh hlah u. Chokhat cu kum khat voi khat caan kan in pek doctrine bak nan lut cu. Nan cawnmi zong sa fon lo cu. A taktak cun caan nan tin ah khin pulpit kan i lo na a sau tuk cang ti duh lem hlah ve. I ca te dir na duh ve ko Bible siang kai ve ko. Pastor tuan ve ko ti. Pastor zong tuan duh ṭung lo pulpit i sermon duh lengmang zong cu hman ve lo cu. I ca te sermon caan ah cu siangpahrang kan lo ve nain nan theih lo kar ah khin kan kong nan kan ceihmi khi sa in ca an rak tla selaw kan char cawk ve lai lo hi aw. Cucaah cun pastor khi a nuam tukmi a lo ve nain a nuamh lonak tampi ve ko cu. Chim duhmi cu retheihnak zong kan in lai i lawmhnak zong kan tuar kan ing ve ko lai. Cucaah khi pulpit cung kan dir tikah zaangfahnak tein ahoho kan si zongah Pathian bia chimnak hmun timi cu nan lung um seh ti ka duh ko. Pumpak nan lungtlin lonak chimnak hmun a hmang hlah ti ka duh ko. Cun a si khawh ahcun vawlei lei zong a tam tuk pulpit cung thong kan thanh lo ding zong biapi ngai. Kei cu unau bantuk bia kan ruah hna i si kho selaw chairman ti bantuk secretary ti bantuk hi cu Khrihfabu ah nan biapi tuk i treasurer ti bantuk khi pawl a tlaimi nih khin vawlei lei ah khin a tam tuk nan tlaih lo ding kan duh piak hna. Minung khi interest kan timi rian tam tuk kan tlaih ahcun Kawlram lei i phet sung kan timi ani cu bawlung chuih zong a thiam chinlung zong a thiam a men lo kan ti phet sung kan ti pakhat man khi pawcawmnak kan chuahpi lo khi bantuk si foi te aw rian tam tuk tlaih i pakhat man na rian ṭawan ci lo mi si foi te aw a zapi ṭawan nan ci khawh kan lawmhpi hna e a foi lo America ram a chan pek a foi lo cucaah cun zaangfahnak tein Khrihfa upa nu upa mino upa kan dihlak in a pakhatnak ah nan i hruhpi cemmi Pathian bia si ko seh. Pathian ah khin nan lungthin phum ko tuah u. Zakhat ah 70 kha Pathian bia um selaw a tangmi 30 tu khi cu minung kan si caah lu hmu lo ngah ve lo. Reverend Hoi Cung Tum nih chimh kha nanmah pilong ram lak ah um u law nan hruh zong a poi lo ti. Zeicahtiah mi nan pah lo ti cu atu cun mi hi nan um ti caan hruh tuk zong ah bak lo ti. Cucaah cun mi hi kan um ti caah mi hi i pehtlaih kan hauh caah kan lu hmuh zong cu hau ko. I pehtlaih hau ko. Cucaah cu zaangfah kan nawl hna. A pakhatnak ah cun Pathian bia kan chimhnak. A pahnihnak the right administration of the ordinance mu. Baptism te pon Lord Supper kan timi tipil innak te hna, Bawipa zanriah te hna khi a te nau tuk in ruat lai u ci, a biapi tuk aw. Tipil in hna hi a taktak cun Jesuh cu ka Bawipa le ka khamhtu cohlang si cu. Atu ah Baptist Khrihfabu lai lei ah khin ti tipil ing lomi khi full member an chia lo. A zeiruang dah an chiah lo ti ahcun tipil ing cangmi cu a piangthar cang ti an ruah. Kanmah bantuk huam ah inn i huam lo inn lo phun khi rak si ve lo foi ning cun. A taktak tipil ing timi cu Khrih kha a cohlangtu lawng ing taktak cu aw. A sining taktak cun mu. A tuh a tam tuk caah khin kan cawh viar i a fiang ti lo. Cucaah cun a biapi tukmi biakinn thiang chungah kan hman dingmi cu si ti kha nihin ah chimh ka duh. A pathumnak ah the functions of the church. Khrihfabu nih a rianṭuannak a kalpi dingmi. Pakhatnak ah biakinn cu Khrihfabu cu worship, Pathian biaknak, thangṭhatnak ah biatak te luh awk a si. Worship kan ti tikah hallelujah amen kut kan thlir lawng kha si lo. Sorry. Cheura cheukhat na pekmi zong khi na chawva in Pathian na biakmi si. Cucaah cun zaangfahnak tein biakinn nan rat hlan ah khuk i bil u, rat hnu zong i bil u, kir hnu zong i bil ṭhan u. Pathian biak taktak si. A pahnihnak ah discipleship, zultu ṭha sernak hmun si. A pathumnak ah proclamation, evangelism, mission kan tuahnak ding cu si. A palinak ah fellowship, zumtu na i hawikomhnak, a panganak ah service, ministry kan tuahnak. Cucaah biakinn hi Bible nih a kan timhmi taktak cu hi pawl in si dakaw. A dang zong minung kan si caah kan tuah hrimhrim lai lo ka ti lo. Na Bible i um lomi hna tam deuh kan tuah sual maw ti tu cu khua kan ruah awk ngai si ti kha chim ka duh. Cucu a dihlak a hruaitu cu kingdom extension a tuah khomi Pathian ram a kauhternak ah a kal awk cu si Khrihfabu hi. Ha cucu a kalnak ding ah worship biapi tuk. Worship nih dawkaw Khrihfabu pi a mongh ve cu. Kan fale hna worship na kan hruai ka lawm tuk. Worship a nuam lo cu pum a nuam ve ti lo cu. Thla rak cam mu. Pumnak ah caan sau cem a lami cu worship le sermon tu kan si ko cu. Cucaah cu patak thla rak cam mu. Chairman a ṭuanmi zong nih Bible in rak rel cia. Na rel setsai lo, Lai ca na thiam setsai lo ahcun ua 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 nan ti lengmang lai donghnak ahcun chim awk na thei ti lai lo i kan mit nih khua hmu ti lo i a tla te lai. Telephone zohnak vial min ṭhat ngai ṭung. A si awk salo. Kan i timh dih hau. Keimah zong ka perfect lo kan i zuam lai. Cucaah zaangfahnak tein kan nunnak ah Khrihfabu i formnak i function biapi deuh. Mu? Cucaah Indiana zong khi Dallas le Indiana khi Pathian nih kan dawt tu lio ah tam cem kan si Senthang ah. Hiti ning peng kan ṭhang peng lai lo hi aw Pathian lung kan ton lo ahcun. Pathian nih cun leidip lak zong a cawi kho ko dakaw cungah siangpahrang a ṭhu ciami Nebuchadnezzar zong kha tang thlak kho ko dakaw. Cucaah Pathian lung kan ton lo i Pathian hna tlak lo ahcun kan ṭhang hlei lai lo. A biapi ngaingai. Cucaah function kan timi a rianṭuannak hi biapi tuk. Biakinn a ṭha le ṭhat lo ah tam tuk kan buai awk si lo. Kha kanmah Dallas ah khin biakinn nei lo bakmi Khrihfabu an um. Ani cu thleitang hna nih pum ko. Church Under the Bridge an timi khi Waco, Texas a um ko. Kha Soul Church Dallas an timi hna khi motor parking hna nih pum ko cu. Laimi nih kan tuah ve lai ka ti lo e, a function biapi zia ka langhter duhmi mu. Cucaah cu Indiana tu ahcun ti awk ṭha lai lo snow tla i mu. Kan ni le cu snow um sai lo i. Cucaah cu Khrihfabu a function biapi tuk. Nihin ah Church on the Lot timi Lot cung zong ai pum in um ko. A biakinn kha ṭha tuk. Asinain Khrihfabu nih zeidah rian a ṭuan ti biapi ngaingai. Zeidah aa timh ti biapi ngaingai. Cucu kanmah Dallas hrimhrim ah hin cowboy church zong an um i an i pumh ah hin cowboy le khuh nih khu di i ve nan rat ah rak i pum ve te hmanh u phun dang te khi si ve ve thlarau nih a tlak ka ti lai mu a cowboy nih a tlak ka ti lai deh ka chim thiam ve lo an i nuam ngai ve cu an lukhuh na khuh ani khi cu pistol hna khi an i put khawh cu le an i kap lo cu Laimi ca cun ṭih nung lai i cun welfare house church timi zong um mi kha cabawi ah rawl an ṭhu le rawl ei bu hna Pathian thangṭhat ko an lung a biatak ngai ko ka chim duhmi cu extreme tuk zong kan kal awk khi ka duh lo asinain a function zong biapi ti zong ka chim duh ṭhan ve khi pawh tuk zong ka duh lo extreme tuk zong ka duh lo a fawinak in mu cucaah a donghnak lei ah zaangfahnak tein Khrihfabu nih aa timhcammi pali ah a pakhatnak ah commitment a neih hau zei rian nan ṭuan paoh ah commitment i pekchanhnak nan neih lo ah ngah lo excuse na tuah peng ko ahcun zeihmanh na tuah kho lai lo pum zong ah khin a nauh chiami khi nauh chia peng si ko dakaw tuan te i manh zong ah khi nauh chia a ua tana mi kan um rengreng cun phunzai huami zong khi phunzai ta lo ahcun a rawi ka tho lo min um ve. Cucu addicted pakhat si aw. Addicted pakhat si cu. Cucaah commitment pastor kan si ah Khrihfa upa mino in zaangfahnak te na rian ah second hmuh neih i biatak cucu biapi tuk. A pahnihnak conviction kan timi cu zei bantuk thil a tuah puakin lenglei a hman zongah Bible nih a hman lo ti ah cu Bible kha zulh ko. Bible kha zulh ko. Cucu conviction kan deih hau. A lenglei hna kha Bible na ngan deuh kan ruah ahcun Khrihfabu ṭhang ti lo. Cucaah Bible khi zaangfahnak conviction a kan tuahpiak khawh ding biapi tuk. Cun competency nan theih bantukin Bible ca thlarau lei he maw laksawng kan comi hna pehtlaihnak skill te pawl kan neihmi ah khin strong ngai family kan kal khawhnak dingah Satan he competence kan tuah lengmang. I zuamnak kan neih lo daithlang khua kan sak ah kan thlarau ṭhang lo. A donghnak cu character kan ziaza khi Christ likeness nikhat nu nikhat Jesuh lo chin lengmang kan kal awk si. Genesis dal khat 26 nak ah Pathian nih zeiti minung ka ser hna lai keimah mui in ka lo lai. Mirang Bible in cun a pakhatnak ah timi cu zei kan ti lai the image of God tiah ti i a pahnihnak the likeness of God tiah ti. Image timi likeness pahnih a then. Image timi cu Adam le Eve kan ser cang kan hnulei zong ka chimh cang. Likeness timi tu cu zumtu nun ah amah i lo chin lengmang khi si. Cucaah zaangfahnak kan character kan ziaza khi Khrih a lawh chin lengmang ding kha a kan duhpiak. Piangtharnak kum 20 zong ah mah ning kel, kum 30 zong mah ning kel, khi cu kan Pathian duhmi si lo. Cucaah a donghnak lei kan panh lai. Tipil innak te hna, Bawipa zanriah ei hna hi rak zomhtaih hlah u. Pathian nih bia kan cahmi si. Zumhnak le lungthin tak in hman khawh i zuam u. Ruah lo phun nan ruah lo ding ah ka duh ngai. Cu bantukin Khrihfabu foundation pipi hi zaangfahnak tein amah Jesuh Khrih bak nih a thihpimi Khrihfabu si caah nihin nih company sawsawh ma ruat lai ci, community sawsawh ma ruat lai ci, fellowship sawh ma ruat lai ci, Jesuh Khrih thisen bak a cawkmi Khrihfabu a si ti kha nihin ah chimh ka duh. Cucaah zaangfahnak tein Jesuh na cungah kaa lawm na ti bantukin Khrihfa na cung zong kaa lawm, Khrihfabu na cung zong kaa lawm dakaw ti ve u. Amen. Amen. Reverend Tian Lian nih chimhmi cu zumtu ṭha a simi nih cun Pathian khi ka pa an ti i Khrihfabu hi ka nu ti an ti kho ve ti. Pathian tu ka pa ti ṭung i Khrihfabu ah ai tlum lomi kan si sual ahcun khuaruah awk tampi um. Pathian tu zumh i i pek ngai ṭung i cheuhra cheukhat thawhlawm zong Khrihfabu thawh duh lomi, ai tlum lomi, a thli te lai thlang le a kua lengmangmi kan si ahcun cucu ruah awk tampi a um, kan dam lonak um ko lai ti ka ruat. Cucaah Khrihfabu cungah i lawm u. Zaangfahnak te Khrihfabu nan rak phanh ka lio ah a tlawm cu a puahmi voi khat tal in kalpi hna cu mah zong kha philh hlah u. Philh hlah u. Nan ra theih lio i Khrihfabu nih rian a ṭuanmi Khrihfabu ka ti Khrihfabu chung minung a si lai cu mu. Kha vialte kha zeitik hmanh ah philh hlah u. Kawl nih cun ṭalo saphu tuhci zu an ti. Kaa khat rawl eimi hi zeitik hmanh philh lo ding. Cucaah Zakia nih Jesuh he an i tonnak cu amah Zakia rengreng kha Jesuh a kawl. Ani Jesuh kha hmuh a duh sawhsawh lo, hngalh a duh e ti. Hmuh duh le hngalh duh cu aa dang aw. Jesuh kha hngalh a duh tuk caah thingkung cung bak a va kai e ti. Jesuh zong nih a rak kawl ve. Zakia nih kha Jesuh a kawl, asa amah Jesuh lila tu nih khan Zakia ṭum law tiah a ti hmasa. Nihin ah lungthin tak in Pathian a kawltu hi kan Pathian nih tong peng ko. Amen. Amen. Misual cem an timi pa kha Abraham tefa ai cang kho. Cucaah Zakia zong nih a kawl ve caah Jesuh zong nih a hmuh ve. Tlang nan rak tarmi ah ka sin um ding i kan sawm hna ti si kho. Senthang hi sawm kan uar ngai cu. Puai hna vun tuah, hlasak thiam hna vun sawm, kan rak chuak ngai aw. Asinain sawm sesai lo ahcun aw ka senthang pi an si te pan kan hmang lo. Cucaah nan tlang ta Jesuh a sawm timi lawng ka thinphang caah khan kawl zong ka telh chih. Nanmah zong na senthang rak kawl ve u ti kan cah hna. Mi nih kawl lawng sal kanmah hrimhrim nih kan miphun kawl hna usih. Cucu biapi tuk tiah ka ruat. Cucaah zaangfahnak tein Israel kan tlawnnak ah a donghnak ah kip Bethlehem Jesuh chuahnak kan luhnak si i ca an tarmi ka uar ngaimi cu humble cake an ti. Humble cake an ti i Bethlehem ah khin biakinn nganpi um i minung kan tam taktak ani cu Palestine ram si caah khan an open can te khi um i duh tok kal khawh si lo. Kan kal lio ai minung a thong thong bak lang up kan tuah. Cu ah cu inn ka luhnak hi khi an luhnak te khi pakhat lawng khin on a luhnak mu a chuahnak cu a tampi e. Le mah ka te bak khi line up i luh hau. Innka le bi te Ziah hme ma cu minung mah zat lai mi thong thong kan simi cu ka ti i duh zong duh lo zong ah hika innka te kha zoh law te kha lukun nih luh ha. Le a congtu pa Palestine pa pakhat pa kha ziah hihi zeitindah innka fate nan tuah mah tluk minung hi tiah ka ti. Le kei cu Khrihfa ka si lo anmah khi hal ko hna ti i tourist guide pa nih a kan leh. Le tourist guide pa nih timi cu Jesuh cu Jerusalem i sorry Bethlehem a rak chuah ah khan tangdornak a langhter caah Jesuh Bethlehem i ton a duhmi paohpaoh cu kun ta lo ngah lo ti. Kun timi cu tangdornak langhter si e ti. Cucaah nanmah tung niam cu chim lo a tung sangmi zawn kun ko lai ti. Nihin ah Khrih hi aa tongmi cu kun ve kan hau ko. Amen. Amen. Khi ka lei khi amah Jesuh chuahnak tak cu si. Mi kan tam tuk i ka pong ah Australia pastor pa um ve. A cu bak kan i cu Palestine ram tikah khan tlawmpal ah khar an timh cang cu kan hmu manh lai lo kan phang cio cu a min ah cun le humble ke in ti tangdornak ke in ti cu line kan ap le Australia pa le ka pong i mirang nu khan i si ko. Aho dah hmai hnu tikah ni cu cem ni si ko. Ka zoh le ka di ka chuak pa i kanmah group si ca Australia pastor pa kha zia humble ke in ti lo maw rong thlan ni si ka ti a ka zoh le yeah yeah I know I know I know humble ke sanan a chung hman kan i si cu ka chim duhmi cu zaangfahnak te Khrihfabu ah tang i dor hna usih. Midang nak ka thiam deuh ka fim deuh ti si loin lungrual te kal hna usih. Cu nih cun a donghnak ah Khrihfabu a ṭhanter lai. Zakia nih a kawl bantukin Jesuh zong nih a sawm ve, ṭum law kan tlung lai tiah ti ve. An i tong ve, kawltu he sawmtu he an i tong hnu ah thluachuah a um ko. Nihin ah Khrihfabu ah pastor le Khrihfa upa nih sawmmi lawng si loin nanmah zong nih Pathian a kawlmi si i zuam u. Khrihfabu kawlmi si i zuam u. Khrihfabu rian hi zeidah um te kawlmi si i zuam u. Cheuhra cheukhat in thawhlawm in kawl i zuam u. A donghnak ah kawltu sawmtu ai tong ahcun thluachuah kan dong lai i kan Khrihfabu a ṭhangcho lai ti kha nihin ah chimh ka duh. Cucu nihin ah zaangfahnak te kan nawl duhmi hna si. Kan dihlak caah Pathian thluachuahnak kan pek ko seh.